жайын барлығын ешкім білмеген. Төрт жағын жеңге тұратқан болғандай бір бұрын. Мұнда болғандай бұрын, Емберде деген қартынан, Ембике деген қарсы. Қайда барғауларға ол бұрындан жол асын дейді. Бұл қартынан бұл қарсы, қайдан мұнда келуін, қандай әсі, ерғуын, қайда тұрып қалуын, өздері аныққандай. Екеуден екеу шул жерде, башлап өмір еткендер, тұра барал екеу, екі ұлыла болып кеткендердей, шүлген болған, ұлығы, Урал болған, кесені. Башкорт халкының мәшһүр кобайыры Урал батыр эпосын яттан һөйләүче укучы балаларның яяны 12-нче мәртәбә үтте. Быел ул Дәүләкән районы Асылыгүл буенда узгарылды. Абруйлы жюри бәйгеле сыгыш яһаучы 56 укучы арасында аеруча оста һәм тулы һөйләгән кобайырчыларга билгеләнә. Кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә корыйыр, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган ти бер урын. Унда булган ти борын, Емберде дигән карт менән Ембикә дигән бер карсык. Кайда барһа уларга ул урында юл асык. Был карт менән был карсык, кайдан бында килүен, ата-әсә йөрһүе, кайда торып калуын, үҙҙәре дә оноткан ти. Икәүҙән икәү шул ердә башлап ғүмер иткән ти. Урал батырҙы һөйләү 2 йәш үҙенсәлегенә ҡарап билдәләнә. Беренсенән алып, 7-нче биткән уҡыусыларға бер төрлө баһа бирелеп, уларҙың үҙҙәренең араһында урындар айырым билдәләнә. Инде 8-9-10 класстар өсөн урын айырым билдәләнә, әммә гран-при берәү генә була шуларның араһынан. Унда булган ти борын, Емберде дигән карт менән Ембикә дигән бер карсык. Кайда барга уларга ул урында юласы, был карт менән был карсык. Кайда мына килүен, атасы йөргүе, кайда торып калуын, үзләре лә оноткан ти. Икәүҙән икәү шул ердә башлап ғүмер иткән ти. Тора бара ул икәү улы булып киткән ти. Шүлгән булган улығы, Урал булган кесеге, бүтән кеше күрмәйенсә тик яшәгән дүртеге. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора бара был икәү, 2 улы булып киткән ти. Шүлгән булган улығы, Урал булган кесеге, бүтән кеше күрмәйенсә тик яшәгән дүртәүһе. Юлдар кисеп тау ашып, күп йыл буйы килгәнмен, күп юлдарҙы уҙғанмын. Күҙ йәшергән үлемде эҙләп бында тапмаһам, башын сабып өҙмәһәм, әйткәнемә етмәһәм, уны ерҙән йыймаһам, Урал булып йөрөмәмен, тигән һүҙен әйткәндә, һау булығыҙ, тигәндә, арсланына менгәндә, Ҡатил батша йортона Урал ҡарап киткән ти. Урал ҡурҡып тормаған, башына бер торған ти, бер башынан сылтырап, ергә асҡыс ҡойолған.
Һигез баштан тағыла һигез батыр бар булган. Бөтәбез дә кеше инек, илебездә ир инек. Йылан безне ашаны, үзенә баш яһаны. Яр йыландың йөрәген, алтын асҡыс табырһың, сер һарайҙың асырһың, тип тегеләр әйткән ти. Быйылғы ваҡытта tasvirlikte üstlendik, tağla юлдар ханын күбәйттек. Әгәр дә бәләбәйдә ул 800 былтырғы 11-нче конкурста 800 юл ятлыһа, быйыл 2000 юлдан ашу өйләргә өйрәндек. Урал батыр эпосының бер талабы үз төбәгендең киемендә сығыш яһау. Шуның өсөн быйыл үзебезнең төбәк киемендә киенеп килдек. Буны әсәйем әйтә торгайны, мин кияүгә сыкканда атайым бер атка һатып алды дип. Юрматы ыруының был селтәр дип атала. Дөнья базар еңмәгән, каршыга якмаган. Алынасы күт ягып, улар дөнья үтмәгән. Менәрдә орасан без, балгына суртанды, кушкос игән чынкарды. Кан хурга хөлөкте, үз иштәре яһаган. Бурындан булганмы? Ян бирде, үзе кылганмы? Бара тора шул ердә юла булып киткәнме? Йыртқыс йәнлек тоту иһә, йәнлек иркәк булды иһә. Үрле бисә икәүһе башын сәйнәп ашаган. Шөйгән менән урамга, этем менән артанга, шымхар менән суртанга бүтән ханым ташлаган. Бар байлығын күрһәткән, һарай ҡыҙҙарын йыйып, һылыуҙарын күҙләткән. Теге ошойго мин ныҡ онотҡайным. Мында шул асыл кешең матурын. Ниндәй теләгең бар? Урал һаман киткән ти, күп һыуҙарҙы кискән ти. Бара тора бер ерҙә, бер ҡая тау битендә, уйпат сая эсендә, арыҫланынан төшөп, ял итергә ятҡанда, йылан ыҫылаған тауыш, ҡолағына салынған, ырғып тороп урман, тирә-яғын ҡаранған. Урал барған йүгереп, йылан ҡойроғон болғап, дулай тияға сындырып, ҡойроҡ менән һуҡҡан ти. Урал урап йыландың ҡойроғонан тотҡан ти. Ебәр буланды тиеп, йыланға үткән ти. Йылан бер һүҙ әйтмәгән, арт һауының буландың сәйнәгән дә сәйнәгән. Йылан шундуҡ үлгән. Гөлдәр Йәмил Намаҙбаевты әҙерләгән ваҡытта уҡ минең эргәмдә йөрөй торғайны һәм бергә шул Йәмил менән, хатта беҙгә Йәмил менән әҙерләшкән ваҡытта кәңәштәр ҙә бирә ине. Шуға күрә Гөлдәрҙең бында үҙенең дә таланты бар. Бына ул уйлап сығарып төрлө фекерҙәре бар, ниндәйҙер эпостың юлдарын һөйләгән ваҡытта үҙенең хәрәкәттәре, үҙенең интонацияһы бар уның. Шуға күрә уның менән әҙерләнеү ҡыйын булманы. Ул дөрөҫөн әйткәндә үҙе әҙерләнде. Һәр кеше бит үҙен күрһәтә алмай бит ул, күп булғас. Әҙ кеше булһа ла күрһәтә алмай. Һәм артистичность ҡына кәрәк. Ниндәй маҡсат менән киләм? Бына Өфө ҡалаһына үҙемдең уҡыусыларымды алып килеп, уларға башҡорт егеттәре һәм ҡыҙҙарының шул тиклем талантлы икәнлектәрен күрһәтер өсөн алып киләм. Башҡорт мөхитен күрһәтер өсөн алып киләм. Һәм бына килгән һайын бында талантлы балаларҙың күп икәнлегенә иҫем китеп, хайран ҡалып ҡайтам. Ысынлап та, һәр бер бала шул тиклем талантлы, һәр береһе үҙенсә тырыша һәм бик матур итеп сығыштар яһайҙар. Мынау костюм минеке һымайғыш костюмы. Ә һымайғыш ул чудо-птица. Ҡояш ҡыҙы. Һәм алтын төҫөн алдым. Миңә ҡыҙыл төҫө оҡшай. Ул иң матур тип төҫ. Күп кешеләр шулай уйлай. Шуңа ошо ҡыҙыл төҫтө лә алдым. Ул һымайғыш ул төрлө төҫтә булырға мөмкин. Беҙ аны күрмәйек тә, шуға белмәйбеҙ. Унда булған ти борон, Йәнбире тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юласы. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙа бында килеүен, ата-әсә, ер һыуын, ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан. Үҙем беренсе йыл ҡатнашам. Иң ҡыйыны унда
Борынгы һүҙҙәрҙе инде шуларҙы таныш түгелдәр, аңлай белергә кәрәк уларҙы һәм ятлаганда дөрөҫ әйтергә кәрәк. Быйыл күбеһе 4506 ел ятлап бөткән. Тыйыл да әлбиттә күптәр ине, ләкин быйыл күбеһе ятлаган инде, күберәк кеше. Күп ятлаһалар да, ниңәлер күбеһе шулай ҡаушап, онотоп ҡалалар жюри алдында. Мин 3 тапҡыр, 3-нсеһендә менә еңеп сыҡтым. Ҡараған һайын сығыш яһай килә. Күренекле башҡорт ғалимдары Мөхтәр Сәғитов, Әхмәт Харисов, Тирәй Мәргән башҡорт ҡобайырҙарын, иртәктәрен, эпостарын өйрәнә һәм дәреслектәргә индерә. 1990 йылдар башында ғалимдар һәм шағирҙар, Башҡортостан Мәғариф министрлығы етәкселәре башҡорт фәсәндәре мәктәбен тергеҙеү хаҡында һүҙ башлай. Шул осорҙа Бөрйән районы Мәғариф бүлегендә эшләгән Клара Мөхәммәтйән ҡыҙы Байназарова иң беренселәрҙән булып Урал батыр эпосын ятҡа һөйләгән уҡыусыларҙың бәйгеһен ойоштора. Райондағы был конкурсты башлауҙа мин бик яҡшы хәтерләйем, сөнки уның араһында бергә йөрөнөм. Клара апай Мөхәммәт ҡыҙы ул ваҡытта бөтә эштәрҙе, ошо эштәрҙе башлап йөрөүсе ине. Урал батыр эпосын еренә еткереп, бөтә төрлө вариантын өйрәтеп, балаларға шуны еткерергә тырышып, Мәғариф системаһында эшләгән ваҡытында мәктәпкә йыш килде. Мәктәптә тормош сабаҡтары дәрестәре индерелгәс, асыҡ дәрестәр үткәреүҙе үҙ өҫтөнә алып, һәр уҡытыусыға Урал батыр эпосын, унан башҡа эпостарҙы уҡыусыларға еткереп, ер-һыу атамаларын өйрәтеп, хатта мин үҙем асыҡ дәресте хәтерләйем, Бөрйән райондағы ауыл эргәһендәге ер-һыу атамаларын өйрәнеп, карта төҙөнөк. Клара апай башлап ебәргән бына был әлеге үткән конкурс беҙҙең район күләмендә үтте беренсе тапҡыр. Киләсәктә беҙ ул ҡалдырған эште бына бөгөнгө көндә ошо кимәлгә еткергәнбеҙ. Бынан ары тағы ла юғары кимәлгә еткерергә. Һәм бына ошоно мотлаҡ Клара апай Мөхәммәт ҡыҙының башланғыс эше итеп ҡабул итеп, уға үҙенә арналған музей, киләһе йылдарға уның тураһында альбом, бөтә уның тормош менән һәр бер һалған хеҙмәтен күрһәтергә. Һәм хатта уйлап торам инде бына тәүге тапҡыр килһәм дә, мин Урал батыр эпосының бер йылында ҡалдырғаным юҡ. Һәр йыл ҡатнашабыҙ. Республиканан тулҡынланып көтөп алабыҙ. Районда беҙҙең әлеге мәлдә бына йыл һайын бик һәйбәт итеп юғары кимәлдә үткәрәләр. Бөгөнгө көндә башҡа республика күләмендә генә түгел, республиканан ситтә лә уҡыусылар матур итеп ошо эпосты белә икән. Иң тәүҙә ошо башланғысты башлаған Клара апай Мөхәммәт ҡыҙының роле ҙур бында. Донъяла мәңге ҡалдырыш, донъяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән, ул да булһа яҡшылыҡ, күккә лә осор яҡшылык, һыуға ла батмаҫ яҡшылык, утҡа ла янмаҫ яҡшылык, телдән дә төшмәҫ яҡшылык. Шүлгән менән Уралға, эте менән арыҫланға, шоңҡар менән суртанға, бүтән һанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек орғасы булһа, ирле бисәле икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән йәшәр йән тотһа, ҡара һөйлөк ҡараған, һөйлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Беҙҙең яҡта Урал батыр эпосына бәйле Шүлгән таш мәмерйәһе бар, Урал тауҙары бар, Ағиҙел йылғаһы бар, Йылҡы сыҡҡан күл бар. Донъя маҙарға йымаған, ҡашыға яҡ тотмаған, ҡаҙан аҫып, ҡамыр баҫып былар донъя көтмәгән. Ауырыу, һыҙлау белмәгән, үлем барын белмәгән. Барлыҡ нәмәгә үлем үҙебеҙ тип һанаған. Һунарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә артланды, балығына суртанды, ҡошҡа сигән шоңҡарҙы. Ҡан һурға һөлөктө үҙ эштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, йәнбирҙе үҙе ҡылғанмы, тора бара шул ерҙә йола булып киткәнме, йыртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә, ирле бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Эте менән арыҫланға, суртан менән шоңҡарға, Шүлгән менән Уралға ҡылған яғын ташлаған. Үлән емешәр йән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған. Һөлөгөнән һурҙыртып, ҡанды һыуһын яһаған. Балалары үҫкәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан
Хөвхынға қоны судан, уландарын тыйғандар, ис ярамай тигәндәр. Инсценировка элек беҙ Урал батыр буйынса гына була торғайны. Ә хәҙер төрлө эпостардан да алырға мөмкин. Аҡбулат, Ҡуҙы күрпәс менән Маянһылыу, Тарғын менән Ҡужаҡ, тағын һәр хәлдә бер 5-6 эпосты һайлағандар, менә шулар икешәр-өсәр тапҡыр яңғыраны. Уландарым, килегеҙ әле яныма. Мине бирһәм, ашағыҙ. Мин ҡушҡанды эшләгеҙ. Күнегергә, һынарға, ана, болан менегеҙ. Сайырсыҡтың тубына, яғылбайҙы сөйөгөҙ. Һыуһаһағыҙ уйында, ана, аҡ һыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Ишеттегеҙме, уландарым? Ишеттек, атай, ишеттек. Ярай, һау булығыҙ, уландар. Һау бул, атай, һау бул. Урал, әйҙә, ана ҡабырсаҡҡа тултырған ҡанды тәмләп ҡарайыҡ. Атайымдың үҙен тотамын. Мин барыбер эсәм. Шүлгән нишләйһең? Ха-ха-ха-ха-ха. Миңә рәхәт. Ха-ха-ха-ха-ха. Быйылғы йылда беҙ үҙебеҙҙең Хабыр урта мәктәбенән ошонда йәш команда алып килдем. Быйылғы нәмәгә, был конкурска, был бәйгегә әлбиттә беҙ тулҡынланып килдек. Минең быйылғы йылған командала йәштәр дип әйтәм, йәш кенә быуын балалары, сөнки беҙҙең Хабыр урта мәктәбен Сәсәндәр мәктәбе тип атарға уйланыҡ. Атай, һин был ҡошто һуйырға инәһеңме? Ашы миңә булыр. Ҡуйығыҙсы, нимә шул меҫкен ҡошаҡ аныҡтырҙымы? Атай, ҡабаланып өштө булып ҡуйма. Күрмәйегеҙме? Ул бит бик изге ҡошҡа оҡшаған. Күҙҙәренә генә ҡарағыҙ, күпме моң нур түгелә. Әйҙәгеҙ был ҡошто иркә ебәрәйек. Рәхәтләнеп осон, донъяла йәшәүенә ҡыуанайыҡ. Ҡуй, атай, шуны тыңлап торма. Әйҙә тиҙерәк һуяйыҡ. Ебәрәбеҙ. Һуябыҙ тием. Ебәрәбеҙ. Һуябыҙ. Йөттө. Самрау тигән батшаның, Һомай тигән ҡыҙымын. Алтын сәсем тараһам, нурға илде күмәмен. Көндөҙ ергә нур һибәм. Ебәрегеҙ, һеҙ мине. Илемә мин ҡайтайым. Йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә итеп китәйем. Йән шишмәнең һыу юлын? Уландар, ни эшләйбеҙ? Ер ҡошонан түгелмен. Йәшәй торған илем бар. Илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә бер кем тумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан. Ҡуш булырға, йәр эҙләп, ерҙә һис кем тапмағас. Бүтән йәндән һайларға, берәүһен тиң күрмәгәс. Күккә осоп, йәр эҙләп, айҙы, ҡояшты күҙләп. Үҙенә йәр һайлаған, икеһен дә арбаған. Бары ҡошҡа баш булған, Самрау тигән атам бар. Ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә итеп китәйем. Тигәс, һау ҡанатын һелккән, өс ҡаурыны төшкән. Уны һынған ҡабынан сыҡҡан ҡанға буяп ергә ташлаған. Һәм шунда уҡ өс аҡҡош байлыҡҡа килеп ҡыҙҙы алып китте. Конкурстың бер туры башҡорт эпостарын сәхнәләштереү йылдан-йыл төрләнә һәм байый. Урал батыр эпосынан тыш балалар Заятүләк менән Һыуһылыу, Аҡбуҙат, Иҙеүкәй менән Морадым, Ҡармасан менән Сәрмәсән, Ҡуҙы күрпәс менән Маянһылыу, Аҡһаҡ ҡола эпостарында өйрәнә һәм уларҙың образдарын тамаша аша сағылдыра.
Анасының әйтәлі, дейеу мехин, ен мехин, кеше мехин, кем хуң хин? Үҙең һуң кем була? Күҙең йомоп, күрмәй тор. Ҡулың алып ҡанаттан һис еремдән тотмай тор. Егет, күҙең ас инде, әйтер һүҙең әйт инде. Ай, егетем, һин былай. Килеп нисек юлыҡтың? Былда килеп сығырға, ни бәләгә тарыҡтың? Ай, егетем, бел шуны. Ҡарап көлгән йөҙөмдә, әйтеп торған һүҙемдә. Сер сисеү егетем. Мин бер саҡта ҡыҙ инем, иркә үткән буҙ инем. Дейеү мине урланы, кейәүгә биреп ҡурланы. Ай, Уралым, нишләйһең? Мин янамын, белмәйһең. Дейеү ендәр тупланды, бары бергә йопланды. Ил ҡаплаған диңгеҙҙе нисек йөҙөп сығырһың? Ҡан дулаған дейеүҙе нисек йөҙөп сығырһың? Һай, иртәрәк тыуһаңсы, ат менерлек булһаңсы, күп йыл яуҙа йонсоған атаңа терәк булһаңсы. Батырҙан батыр туғанһың, атаңдай батыр булғанһың. Кәүҙәң бала булһа ла, йөрәгең йәш булһа ла, инде үҫеп еткәнһең. Атаң яңғыҙ тилмерә, ауыр көндәр кисерә. Атаң яңғыҙ булмаһын, дошман яуы еңмәһен. Бар, атаңа юлдаш бул. Батырҙан тыуған ир-егет аптырауҙа ҡалырмы? Атаң дейеүҙән тау өйһә, сапҡан ерен юл итһә, яман һыуҙы бөтөрһә, илде бергә туплаһа, аҙаҡ һеҙгә атағыҙ, күлдең һыуын эсмәгеҙ, эсеп әрәм булмағыҙ, тип әйткәйне түгелме? Шунда килһәң, үҙеңә икенсе йылға, ғөмүмән алдағы йылдарға ҙур пландар алып ҡайтаһың. Бында был эпос ятлау бер уҡытыусының эше генә түгел, ә бөтә теге коллектив менән бөтә балалар, уҡытыусылар, теге йәмәғәт эшмәкәрҙәре, мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре бөтәһе лә бергә эшләргә тейеш дип уйлайым мин. 70 батман ауырлыҡ бер ҙур ташты тапҡандар. Ҡуптарға булғандар, ай тартҡандар ти былар, йыл тартҡандар ти былар. Таш урындан ҡупмаған, көс хәлдәре етмәгән. Һымай шүлгәнгә ҡарап, алып ташла, тигән ти. Шүлгән барып уҡталған, тирәкләп һәрмәнгән, ҡуптарға серенгән. Көсәргәнеп маташҡан, көсөн һалып айҡашҡан, баҫҡан ергә тубыҡтан, шүлгән ергә батҡан ти. Ай айҡашҡан ти шүлгән, йыл айҡашҡан ти шүлгән. Таш урындан ҡупмаған, уның көсө етмәгән. Һымай Уралға ҡарап, күтәреп ҡара, тигән ти. Күҙ алдына килтерһәң, ул бер әкиәт эсендә йөрөү үҙе бер ғүмер һымаҡ миңә. Урал батыр ул беҙҙең өсөн дәрес һымаҡ. Менә яйлап беҙ шуға киләбеҙ. Бөгөн Урал батыр эпосы рус, инглиз, төрөк, француз, венгр, фин, абхаз телдәренә тәржемә ителгән һәм баҫылып сыҡҡан. Уны тәү башлап рус теленә тәржемә итеүсе кеше хөрмәтле яҙыусыбыҙ Әхйәр Хәкимов була. Дәүләкән яғында йәш ҡобайырсылар Әхйәр Хәкимовтың музейын ҡараны. Башҡортостан Республиканың ЮНЕСКО эштәре буйынса комитеты был конкурста ҡатнашабыҙ, үҙебеҙҙең приздарҙы булдырабыҙ. Һәм быйылғы йылда беҙҙең комитет, ЮНЕСКО комитеты айырым бер конкурс ойоштора.
булды. Был инде әйтәйек, монда тик башкорт телдәрендә һөйләһәләр, башкорт балалары катнашка. Без үткәрәчәк конкурс башка милләттән булган халыкларга да Урал батыр эпосын үз телендә һөйләргә форсат таныясак. Без монда 2 төркемдә үткәрергә булдык. Монда инде беренче чиратта мәктәп балалары, белүегезчә, безнең хәзер республика бик күп кенә мәктәпләр 2 профильдә эшләгән, укыткан мәктәптә бар. Был мәктәпләрдә инглиз телендә, немец телендә укытыла. Шулай без чит телдәрдә һөйләүчеләрнең конкурсын оештырасакбыз һәм Рәсәй Федерация халыклары телдәрендә һөйләүчеләр был конкурста катнашачак. Шулай колледжда укучы, училищеларда укучы һәм вузларда укучы студентларда катнашын дигән максаттан ошо конкурсты без ноябрь-декабрь айларында үткәрергә җыенабыз. Декабрь айында безнең Урал батыр эпосын ялып алынуга 100 ел тулуга канлы халыкара гыйльми гамәли конференциялар үтәчәк. Һәм бу конференциялар чит илдәрдән Рәсәй кимәлендәге галимнәрнең катнашылуы көтелә һәм безнең комитет, ЮНЕСКО комитеты был эштә бик актив катнашырга уйлай. Булары һарайга. Булары корбанга. Калгандарын карагыз. Теләгәнсә хайлагыз. Калгандары әсәмдең, мине юган куемдың корбанна булыр. Егет, һине хайланым, һарайма барырга. Һарайма барманың, кире кактың үземде. Бөтә кулдар алдында кара иттең йөземде. Кайгы ыру егетеннән минең кызым хурланган. Һин минең кемлегем, катил батша данлыгым. Кеше түгел бул ердә, кошы, корты, янлыгы, хатта күрендәге үлек тә аңлаганын беләһең. Кызым әйткәс бармайсы, нимә улап тораһың? Нигә юлан булаһың? Нигә бармай тораһың? Батша тигән нәмәне, кеше хуяр йыланы елдар иреп тиз бер ердә күрмәнем. Мин ят йылаһы мәнем. Мона карап торайым, бар йылаңды күрәем. Адак мин дә үз күзем һиңә әйтеп китәем. Bunday тинтәк хайлама. Һарайыңа кайт, кызым. Корбандарды тотмагыз. Кызын һуга ташлагыз. Ирен утка ягыгыз. Был егетте быгаулап адак миңа илтегез. Атакаем, куйсәле, юкарам итмәле. Миңа биргән сүзең бар. Үзең кияү хайлатып, миңа биргән антың бар. Бу егетте хайланым, кияүем дип буланым. Атакаем, куйсәле, юкарам итмәле. Һарайыңа кайт, кызым. Мин күренмәс әҗәлде юк итергә сыккан батырмын. Каны сүсе батшанан, кеше ашар диюдән бар кешене коткару, чишмәнән һыу алып, үлгәндәрне терелтү өчен туган батырмын. Халыктың канлы үлеме, халыкка кулын алганда, батыр карап торырмы? Явызларга юл куеп, батыр куркып калырмы? Кит тур батша артабан. Кыздар кулын сисегез. Колдар кулын сисегез. Күп ял тотып уйлардан ата-әсәе кайткан тип, йола буенча күмәкләп, табын корып дүртәүләп, болар ашка утырган. Мин йоланы белмәем, эш адагын күрәем. Адак барһам барырмын, кызды эзләп табармын, дип Урал әйткән ди, ярандардың күзләрен шулай кире каккан ди. Әтигеләр курсаеп, кызга әйтә киткән ди. Ир батыры ир хүнеп бер булыр, алга барыр уй булыр, тартынмайса барайым, дип Урал уйлаган, барыр юлын хайлаган. Күптәрде батыр дип йөртәләр. Иләмәгәр уларның берһе лә бу исемгә лаек түгел. Уларның барлык даны алдашудан, маһаюдан, комһызлыктан, барымтага йөрдән тора. Тап буны ошондый холыклы Сарыбай батыр һине яратмаган. Һин иһаулым, атайыңдың юлынан барып, уның менән бер тиңдан казанырга тиешең. Килер буын, һеҙҙең икегеҙҙе лә уҙаманға һанап, данығыҙҙы оҙаҡ йылдарға һаҡлар. Ҡурайсылар һеҙҙең маҡтаулы эшегеҙҙе йырлап, көйләп, ырыуҙан ырыуға еткерҙәр. Нәҫелдән нәҫелгә ҡалырлык
Яхшылык менән узгарган гомер моны ошулай була улым. Урал батыр эпосында һүрәтләнгән данлыклы урындарда Бөргән районында 2 мәртәбә үткәрелгән конкурс артабан Хәйбулла, Баймак, Янсура, Дәүләкән, Стәрлетамак, Бәләбәй якларына күсә. Уны Акмулла, Шәмсетдин Зәки, Каһым Түрә туган җирләре сәламләй. Шулай ук Кабагыш Сәсән, Бәндәбикә менән Ерәнсә Сәсән, Салават Юлаев, Айдар Байык Сәсән, Гали Сукрый, Шәйхзада Бабиштың туган җирләре көтә. Кайда гына барһалар да, балаларны иҗади дуслары каршы ала. Дәүләкән ягында ла Мәкәш, Кыръятмас, Сапай, Кыдырас һәм башка авылларның балалары Кабантуй менән Урал батыр бәйгеселәренә кушылды. Был бөек Кобайыр туган җирде, яхшылыкты, дуслыкты данлай. Башкорт халкының гына түгел, бөтә Башкортстан халкының тормыш фәлсәфәһенә әверелгән Урал батыр аманаты һәр йөрәккә барып китә. Ирин утқа атығыз бұл егітті бұғаулап. Менің янға адатығыз, ярандарды тұтмағыз, ирин утқа атығыз, қыдын хуға халығыз. Бұл егітті бұғаулап, менің янға адатығыз, деп қаты фарман бергенді. Ирин утқа аташларға, қыдын хуға аташларға, қозғалыша башлағаз, халық сыр су илышқаз. Урал ырғып тұрғанды, ошы хүдін әйткенді. Мен көрінмәс өлімді. Эдләп сыққан батырмын, кеше ашар дейуізден, бар кешені құтқарып, еншішменен хау алып, өлгендерді тірілтеу, үсін туған батырмын. Қош айғырып ойланған. Мәселе аңлашылды. Әйді шойылдарды давам етек әлі. Ай Уралым, Уралым, еніне келіп етменім, адақ көдің ешеттеп, көңілімді батманым. Ай, Уралым, Уралым! Еніңе келіп етменім, адақ көдің ешеттеп, көңілімді батманым. Менге ештей ұсырап, шатлығымдан қыз болып, мен одатып қалғайым. Яуыздарға яуызым, яқшылықтан юласым. Бұлатта мінгенге, бұлат қылыс тұтқанға, ең бәқітлі бір болып, мен одатып қалғайым. Еніңе келіп етменім, ауызымдан ұп мәні, не әйтерін білмені. Енді қадірін ештей, қыз болып кемге қарайым. Есімім қалғалы, кешелер қыз тиген, қошқанымда алмам. Урал батыр эпосын күренекле галимдәребез Фәнүзә Нәдершина, Әхмәт Сөләйманов, Салават Галин, Салават Галләмов, Рөстәм Рәҗәпов, Рәшит Шәкуров,
Зәкирйән Әмиев, Мирас Иделбаевтар даими өйрәнә һәм халыкка якынайта. Югары уку йортларында мына шу Урал батырды өйрәнүчеләр, дипломдар язучылар, я булмаһа кандидатлык диссертациясына тотынучылар күзәтелә. Хатта минем бер аспирантым мына Урал батыр буенча диссертацияда. Гомумән кызыксыну күзгә күренеп артты дип әйтергә кирәк. Халыктар ең кырган Урал уртала булган. Халык исендә ең карты булай дип әйткән ди. Егет тә егет икәнһең, егет батыр икәнһең, беләңне һызганып, йөрәгеңә таянып, без әйтерде кызганып, килгән батыр икәнһең, батша суң куптарган, һиңа каршы эскергән, шулай канлы безләрде шатлы азат иттергән. Батшагыз булды бит, ул сәбәбе булды бит, һине һөеп шалашты, атаһы менән далашты. Батшагын ал, егет, монда торып кал, егет. Дигән һүзне ишеткәс, барыһы ла димләшкәс, урал алмак булган ти, кыз алып туй яһап, бер ат калмак булган ти. Бер нисә көн булган һуң, кыздың туйы узган һуң, Урал тагы киткән ти, күп ердә үткән ти. Бара торгас бер ердә, бер каяр тау битендә, уйпат саясында, арысланнан төшеп, ял иткәндә, ятканда елан аслаган тавыш колагына сагылган. Көйләргә әзерләнгән урының бармы? Ил күрергә сыктым мин, ер кошынан түгеннән. Яшәй торган илем бар, илһеҙ етем түгеннән. Ердә һискем тыумастан, берәү аяк баҫмаҫтан, ҡош булырға йәрләп, ердә һискем татмаҫтан. Бүтән йәндәр һайларға, берәүһен тиң күрмәгәс, күккә осоп йәрләп, айҙы ҡояшты күҙләп. Үҙенә йәр һайлаган, икеһен дә арбаған, бар ҡоштарға баш булған, Самраватлы атам бар. Ай, егетем, ярҙам ит, шул булмаһын үлемем. Кәһкәһәнең улымын, Зәркүм тигән егетмен. Ярҙамыңа ҡарауға мин дә ярҙам итермен. Юлымда юлдаш бул тиһәң, юлыңа бергә китермен. Емәрйен һораһаң, һарайыма барырһың, теләгәнсә алырһың тигән һүҙҙе ишеткәс, Урал былай тигән ти. Һис тә ҡарыу ҡылмаған, бер йәнгә лә теймәгән. Ҡан эсмәҫтәй боранды минең дошман үлемгә. Асмарланың бахырҙы, һөйлә миңә сирене. Миңә әйт һин барыны. Миңә бүләк кәрәкмәй, миңә һарай кәрәкмәй. Мин сыҡҡанмын илемдән ҡотҡарырға кешене, ғәйепһеҙ болан ишене. Батша ҡыҙы һөйҙө бит. Батша кейәү булдың бит. Әйҙә һарайға егет. Батша ҡыҙы көтә бит, әйҙә. Юҡ, мен был йоланы белмәйем. Эш аҙағын күрәйем. Аҙаҡ барһам барырмын, ҡыҙҙы эҙләп табырмын. Атай, егет, һине һайланым, алма биреп ымланым. Мине тиңгә алманың. Бөтә ҡолдар алдында ҡара иттең йөҙөмдө. Инде ярау егетенән минең ҡыҙым хурланған. Батша тигән нимәне, кеше һуйыу йыланы. Ишетеп тә, күреп тә, барлығын да белмәнем. Үлем тигән яуызды үлтерергә теләйем. Кит, бындай тентәкте һайлама, юҡ кешегә ҡарама. Ҡайтсы ҡыҙым, ҡайт әле, һарайыңа ин әйҙә. Ҡорбандарҙы тотмағыҙ, ирҙәрҙе утҡа тығығыҙ, ҡыҙҙарҙы һыуға һалығыҙ. Ә инде был егетте бығаулап минең һарайыма илтегеҙ. Боронғо сәсәндәрҙе ҡабатлау мөмкин түгел. Әммә һүҙ һәм фекер, тел һәм рух йәшәй. Улар үлемһеҙ. Урал батыр эпосы халҡыбыҙҙың ижади ҡөҙрәтен туплаган. Уны һәр яҡлап өйрәнер ғалимдарыбыҙ бөгөн үҫә.
яткан ти, бикле яткан һылыу кыз, ул да бергә булган ти. Бары Уралды һырып алган ти. Тәңре бирмәс ярдамды, аткардың бит безгә егет. Инде хәзер нишләйек? Һине нитеп зурлайык? Нинди бүләк бирәйек? Урал: һичбер дулык кәрәкмәй. Ил батыры шул булыр. Кеше һөйер ир булыр. Һеҙҙең шатлык минеке, минең шатлык һеҙҙеке. Һарайҙа бер туй ҡылайыҡ, арабыҙҙан берәүҙе башлыҡ итеп һайлайыҡ. Күп йыл йыланға ҡаршы яу тотҡан, Алғыр исемле ир булған. Алғыр тоғро юлдашының, ҡорҙашының ҡыҙы булған. Гөлистан ҡәһкәлә ҡол булған. Һарайҙа бая осраған. Шуны Уралға бирмәк булғандар. Урал халыҡ уйҙарын, Гөлистан менән туйҙарын аҙыраҡ һуңлатмаҡ булған, аҙыраҡ туҡтатмаҡ булған. Ҡыҙ алырға теләһәң, Аҡбуҙатын һайлаһаң, ҡыҙы һөйһә, ҡыҙын ал, бүләк итһә, буҙын ал. Ҡыҙ алам тип яу асып, юҡҡа ғына ҡан ҡойоп, яуыз исем таҡмайыҡ, ҡан ҡойоусы даны алып, илгә яман ҡайтмайыҡ. Йән шишмәнән һыу алайыҡ, үлгәнгә йән бирәйек. Кешеләрҙең донъяла үлмәҫ йәндәр ҡылайыҡ. Уландарым, һеҙгә әйтәм, тыңлай илем, һиңә әйтәм, мин әрсегән ерҙәрҙә кешегә байман табығыҙ. Илдә булһа баш булып, кешегә ил ҡороғоҙ. Данлы батыр булығыҙ, данлы батыр булығыҙ. Олоно оло итегеҙ, кәңәш алып йөрөгөҙ, кесене кесе итегеҙ, кәңәш биреп йөрөгөҙ. Күҙенә сүп төшөрҙәй, күҙһеҙ булып ҡалырҙай, еҫерҙәрҙең алдында күҙеңә керпек булығыҙ. Артылдым тауҙарҙың бейеген, кистем диңгеҙҙәрҙең таранын. Эй матурлыҡ бында ғыналыр, бүтән ерҙә юҡ уны күргәнем. Күл һуң ғәжәп, тылсымлы донъя, сәскәләре яры көмөштән. Сеү! Күл һыуында бер йән бар бит. Шул нәмә үлем түгелме икән? Ах, күҙем ҡамаша. Теге нәмә яҡынлаша. Эй, тере йән, ебәр мине. Ысҡындырһам һине тылсымлы зат. Һыуға балыҡ булып төшөрһөң, йә булмаһа һауаға ҡош булып күтәрелерһең. Ебәр инде, һинән ҡотолоп булмаҫ. Ҡанаттарым минең юҡ инде. Шулай ҙа һин кем? Урал батыр эпосын яҙып алыуға быйыл 100 йыл тула. Был эште атҡарған бөйөк сәсән Мөхәммәтшә Боранғоловтың яҡты рухына арналған 12-нсе йәш ҡобайырсылар бәйгеһе тамам. Гран-при бүләген Ишембайҙан Зәки Вәлиди исемендәге 2-нсе Башҡорт Республика гимназия-интернаты уҡыусыһы Рәсилә Хисмәтуллина алды. Еңеүселәр араһында Әбйәлилдән Зәлиә Әбдрәхимова, Учалынан Әлнирә Заһидуллина, Дәүләкәндән Гөлназ Мусина. Шулай уҡ Сибайҙан Әлиә Әминева, Хәйбулланан Ғәзиз Ишмөхәмәтов, Белориттан Ләйсән Әхтәмовалар. Ҡобайыр һөйләү оҫтаһы тигән дипломға, шулай уҡ Ҡырмыҫҡалынан Ләйсән Фәхретдинова, Әлшәйҙән Әлмира Кәшәпова, Архангелдән Регина Сәйфетдинова, Нуримандан Гүзәл Шәйдуллина, Федоровканан Рәмзиә Ходжаевалар лайыҡ булды. Илде тармар итеп, илгә тас атып, дейеүгә ҡаршы ут һалған кешенең йән һөйгәне һымаймы? Уралға Булат биргән, Булат ҡылыс тоттырған, бар дейеүҙе ҡырҙырған һымаймы? Әйт, хәҙер басыңды кисеп, ҡаныңды эсәм. Кәүҙәңде утҡа ырғытам, башыңды Уралыңа ташлайым да, уны ҡайғыға һалам. Ярты көсөн үҙемә алам. Урал ҡотонан тыуған батыр бала түгелме был?
Батырдан батыр туғанһың, атаңдай батыр булғанһың. Кәүдәң бала булһа ла, йөрәгең яшь булһа ла, инде үсеп еткәнһең. Атаң яңғыҙ тилмерә, ауыр көндәр кисерә. Атаң яңғыҙ булмаһын, дошман яуы еңмәһен. Бар, атаңа юлдаш бул. Борсолма, әсәй. Мин атайымды эҙләп табырмын. Хуш, әсәй. Һин кем, сит кеше? Мин Шүлгән, Йәнбирҙе менән Йәнбикәүме. Ҡустым Урал менән тере шишмәне эҙләйбеҙ. Үлемһеҙ булырға теләйбеҙ. Урал, ҡустың? Эйе. Мин шундай бейек батырҙың ағаһын осратыуға бик шатмын. Мин дә. Эйе, Урал көслө батыр. Ул Ҡатил батшаны үлтерҙе. Йыландар батшалығын юҡ итте. Әллә һин бағаса түгелме? Юҡ, юҡ. Мин һиңә дан ҡаҙанырға ярҙам итәсәкмен. Нисек? Тереһеү ҡайҙа икәнлеген беләм. Ул Әзрәҡәй батшалығында. Киттек минең менән. Күрһәтермен. Был ҡара болот, һарай һаҡсыһы. Дейеүҙәрҙең өлкәне. Эй ҡара болот, Әзрәҡәй батшаға әйт. Мин Зәрҡүм оло ҡунаҡ менән килдем. Ул Уралдың ағаһы Шүлгән. О, Әзрәҡәй батша! Инде күпме йылдар буйы һеҙ Уралды нисек юҡ итеү тураһында уйланаһығыҙ. Әйтеүҙәренсә, ул дейеүҙәр батшалығын юҡ итәсәк. Ул тыуған саҡта күктәге дейеүҙәр ергә ҡолап төштө. Мин Уралдың ағаһы Шүлгәнде алып килдем. Ул ҡустыһынан бик көнләшә. Бик шәп. Ул беҙгә ярҙам итәсәк. Ярҙам итермен. Шүлгән, һаумы Шүлгән ағайым? Һаумы. Һине осратыуыма бик шатмын. Мин дә. Һин, Урал, күп ерҙәрҙә булдың, күпте күрҙең. Даның донъяға таралды. Артабан, әйҙә Самрауға ҡаршы һуғыш асайыҡ. Аҡбуҙатты үҙебеҙгә алайыҡ. Ул саҡта беҙ донъяға хужа буласаҡбыҙ. Бир миңә тылсымлы таяңды. Был илде утҡа тотасаҡмын, буйһондорасаҡмын. Һомайһылыу минең ҡатыным буласаҡ. Мин Шүлгән, ағайың бит. Даныбыҙ уртаҡ булһын. Юҡ, Самрауҙың бер ниндәй зыяны юҡ. Беҙ дейеүҙәр батшалығын тармар итергә, ундағы тотҡондарҙы азат итергә тейешбеҙ. Беҙ Әзрәҡәне еңергә, кешеләрҙе ҡотҡарырға тейешбеҙ, тере шишмәгә эйә булырға тейешбеҙ. Әгәр ҙә Һомай менән Аҡбуҙат кәрәк булһа, ҡыҙҙың үҙе менән һөйләш, ә атты тотоп эйәрлә. Бына был батырҙар эше буласаҡ. Иң көслө, иң ғәйрәтле генә батыр миңә юлдаш була ала. Ҡайһығыҙ 70 батманлыҡ ташты күтәреп ташлай ала, шуны һайлаясаҡмын. Шүлгән, күрһәт көс ғәйрәтеңде. Хәҙер күтәрермен инаны. Урал, хәҙер һинең сират. Мин был ташҡа асыулымын. Күккә сәйәсәкмен уны. Әзрәҡә ҡайҙа? О, Урал, һин ысын батыр икәнһең. Мин, Самрау батша, ҡыҙым Һомайҙы һиңә бирергә ризамын. Айһылыуҙы Шүлгән алһын. Урал бында ла алға сыҡты. Әммә барыбер Һомай. Аҡбуҙат, алмас ҡылыс һәм тылсымлы таяҡ минеке буласаҡ. Таяҡ ярҙамында мин был ерҙе һыу аҫтына ҡалдырасаҡмын. Бөтәһен дә үҙемә буйһондорасаҡмын. Урал, мин
әзірәкә батшаһын тармар итергә теләйем. Таягыңды биреп торһаңсы. Ниеттәрең изге булгас, ал таякты. Ул һинеке. Кемдең кулында таяк? Көз шуның кулында. Күк асылып ерде һәү каплаһын. Бөтә тереклекте юк итһен. Үлем һәм бөтә явыз көстәргә юл асык. Шүлгән, һин хәзер минең дошман. Әзрәкә, ярдәмгә ил. Борындан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган. Ул тирәлә кырыер, барлыгын һичкем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган бер урын. Унда булган тибырын, иян бирде дигән карт белән, иян бикә дигән бер карсык. Кайда бар һауларга? Ул тирәлә. Дөнья мадар яймаган, Кашык аяк тотмаган, кадан атып, камыр басып, улар дөнья көтмәгән. Авырып хырлау күрмәгән, үлем барын белмәгән, барлык нәмәгә үлем үзебез санаган. Унарда ак менмәгән, кулга хадак тотмаган, менәренә арысланды, балыгына суктанды, кошка тигән шоңкарды, кан урга хөлөпте. Балалары үткәнсе, баш йөрәк ташудан, Кулга кан сүдән уландарын тойгандар, тиз ярамай дигәннәр. Икегез дә балапсыз. Күтүбезнең карамы. Төшәр сагыгып үтмәгән, бауныгыз катмаган. Кулга сукмар тутырга кошка шуңкыр сүйргән, әле арыслан менергә нигелеген әйтмәгән. Ярай, рәсеме аңлашылды. Аңлашылды. Артаман дәвам итәбез. Ирен утка атыгыз, ул егетне бәгаулап, минем янга атыгыз дип дүрт батырга кушкан ди. Ирен утка атыгыз, бу егетне бәгаулап, минем янга атыгыз дип дүрт батырга кушкан ди. Үзе тәхеткә утырып, башкырып үткән. Асылан шул сакта егет, һине хайланым, харайма барманың. Алма биреп алманың, минетимгә алманың. Кире кактың күлемдә, бөтә калдар алдында карайттың күлемдә. Артаман дәвам итәбез. Ил батыры шул булыр, кеше һөер ир булыр. Һезнең шатлык минеке, минем шатлык һезнеке. Кеше һөер ир булыр. Һезнең шатлык минеке, һезнең шатлык барыгыныкы. Күмәкләп туй кылайык. Арагыдан берәүдә башлык. Арала иң өлкәне дөньялар. Һәр ел гомер бер батыр. Баван үтерәү, киләсәк булыр. Һинең даның калһала, булда хайрат. Ил бетһәлә ил бетмәс. Ил батыры батырдан, батыр илдән. Уландарым, тыңлаң һеҙгә әйтәм, тыңла илем һиңә әйтәм. Мин әрсегән ерҙәрҙә кешегә байман табығыҙ, данлы батыры булығыҙ. Олоно, оло итегеҙ, кәңәш алып йөрөгөҙ. Кесене, кесе итегеҙ, кәңәш биреп йөрөгөҙ. Күҙенә сүп төшөрҙәй, күҙһеҙ булып ҡарарҙай, етерҙәрҙең алына күҙенә керпек булығыҙ. Урал батыр эпосын белгән, уның асылын аңлаган балалар үҙҙәренең тормош асылын табыр, кешелекте Урал батыр саҡырған яҡтылыҡҡа әйҙәр. Урал батыр кеүек тыуған ерен һәм халҡын һаҡлар.